magageshu ke thome ka ba bushi ba naga ke dumedishe ba ka mo gae ke dumedishe meloko le metswalle ke dumedishe mo magolo mangaka ke le bogishe ba ka mo gae bo magolo ape ga re ka se dina bona video ke la di le mmol re boga ke batho ba go tswa go lela gausu sa no ke ra tshwana le mmago nna wa perikete se se botse mara o sa se finish no sa tu se finish
batho ba leng bua kgole mona dimilione tse di le bogetseng ke di bone gore le a bile jale e no ba gore go ka rolla pile o le ka mo pele o fele o bitsa wa leng ka morago gore ka go khutšiše again ya mmulele space and then a tla go khutšiše and then a kgone go bina koša a be ga botse re kgoneng go ba le lethabo akere a re bineng bana ba ka re se ke ra imela batho ba le se ka kry-a ba re bogetse ba re batho ba ke dikoduo batho ba ke dikoduo ntate Mashabela gape le golle ako go bone o iya ka mo le ka mone sentse o fela o tsena o iya ka mo le ka mo batho mo ga bona re swere dithaga ka lethaga jaaka banna di dutse ka morago mma sentse o fele o italo felela ka mogola o leiša pele o bontšhe gore monna o sethaga gape re ka se bine go swana aowa to molo mo mmino wa gage o raite ka mokgwa o binang a re bineng aka a gone molato ba ga mogašwa le ka batamela la dula mola bagalabe ba gešo la dula mo ra kgona go bolela ditaba nna re tloela boga mo magolo Rebecca banna sala ya kua ga mere megalagale le kgolle o buile ga e re ya mo lebogiša le sekotelo se se ile se ne molora ge o ne se sengwe sa go leboga o ka lebogiša magolo Rebecca a ropeleng koša badimo pele
ga be ba fela na kwa rena ke nyane le tlo tswella mo la nna re ra tsamaya la thoma la ra ga la thušega ke kgopela gore le ba ga bomma go Rebecca ba dule fa ba tle ka mo pele ka mo ba dule fa ba kgopele magagešu re hlompheng nako yele ke seke yana mola mandawe Ya sakaya namlele mandawe. ke seke yana mlele mandawe Ya sakaya namlele mandawe. modimo wa ka baba modimo wa bomane ba Ya sakaya namlele mandawe. ke seke yana mola mandawe Ya sakaya namlele mandawe. banna gape re ka sepekole taba tša gabo motho wa se gona Rebecca o kae yele le moya yele le moya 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 le moya. moya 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 le moya. moya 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 Papa le moya. sori ke moya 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 moya.
tšatši kgoro ye botse ya go bala magare ba mabotse a e lego gore go ba boima go ona gore magare ba ga borena a ba re lokišetše gona Yeah. Yeah. Okay. re na le kgoro ba gešo ke Tega Mogašwa Rebecca ngwana ke tlo bolela le wena jwale ka motho e leng gore re be re bereka ka dikgoro tša batho di theeleditše ge badimo ba kgetha ngwana gore a ye go thwasa ga ba mo kgethe ga gabo go lokile ba mo kgetha ga gabo go ne le mathata kgoro ya geno e ne le mathata ande bothata ba boneng mo kgorong ya geno ke ya mabedi re lokišetše mo santo ga e be bose ka mo ke re ya go riela o Rebecca video ya gage o tlo ke re ya go e ba le santo ngwe sa kgatlheng ngwana ka ke berekile le wena dikgoro tše dintšhi se ke se bonang kgoro ya geno ga e kwane se ke se bonang kgoro ya go se kwane a go ne gore e ka taba le dilo tše di botse kgoro ya geno ga e kwane e swarelane dikgopi ga e tshepane go a loišana bana ba geno ba sokola bana ba dikgoro ba sokola go tlile ba le basadi ba ba botse dikgorong tša ga bolena maranyalo e ka sebe gona ka lebaka la batho ba bagolo ba ba swarelaneng dikgopi gomme dikgopi tša bona di ba bana mmago Rebecca ke dina mo ga gago le kono ke dina mo ga gago lapa ke la gago ka ge o le mosadi mara lapa le ne banna ba kgoro ba bangwe šiba ba babedi ke a ba bona ka mola ke ga gabo mogala wa gago ba berekile ba go reketse kudi ye botse e tseneng ga botse sedimong sa ngwana a gona molato pele e le gore o ba kgopišitše kang ye e lego gore e ria gore wena le bona le seke la gatelana ga o tsebe wena le bageno le ya kwana o ba ba tšhane nne ke bona re kwana le ya kwana wa bona koko le seke la tšhaba go bolela gore le kgone go thušega ka gore ge le ka tšhaba go bolela ga le tlile go thušega ka lebaka la gore kgoro bagadi ba gago go ne bothata kgoro ya geno go ne bothata ba ga tšhane ke ba bakae ba ba leng mo lekgono ke bana ba geno fela wa tsebale ge ke go roša ngwana go tla meloko le metswalle ya gabo ngwana a go tleba gabo motho yo fela nka bolela polelo ka re a ke goroše ngwana go ba so ke goroša ngwana go tlala go feta go tlala ka mokgo go tletšeng mo mara seemo se se leng gona se ntšhupetša gore go na le tlhakatlhakano mo kgorong mara a ke thome ka e ya ga Mogašwa mo ga Mogašwa koko le ya kwana wa bona boele letla ka ditaba a go ne kwana yele ya gore le ya kwana ga e gona why re ke nyako thoma lapa la ga mo mogala bekileng ande bana bale ba berekile ba rekile pudi ye e leng gore ke ya ngwana bo bona ya go mo tsentšha sedimong mara ga ba gona why awa ba botse thabene ka senateng a ile thabeneng koko a ke sepe gore re ka bolela ka thabene go duane magagešo go ne nko le tshwenyaneng ka yona wa bona bakgalabe ba ba gabolena ba go tswa kgole re ya ba kakantšha gobane ge ba fiša mo ba thoma go bona gore mo kgoro tše pedi tše go ne le bothata maloba be ke bina matlerekeng ga mo makgolo waiwai re kry-ile moya ga yone a botse terapa gore re ye go dula ka gagaga mara le kgono ka mola ke gaga bo mogalane ga ba gona ka go ne nto e ba kgopišitšeng ba tshwantše keng koko ke ba le gona moremi and then ba tla ba ipolele
bothata bo gona ko go boleleng ge ile bana ba le ba shetse ba nnoshi go la re re bala motswadi wa shetseng le bana mo kgorong ya ga mogashwa re bala wena ene wena go go ga ba tshwanela go dumela kgoro ya geno ya ga mogashwa e phatlalla wena o le gona ba di go ba tlo re ga ba otla ba tlo otla la palla ga go ba di motswadi wa shetseng ke wena o santseng o age bana ke a khale batswadi ba sa phela be ba le feta mo strateng re ditse mo mosareng ba aba re dumedise ba ka se no feta go boledianeng ya mataba ba di mo mataba ba mane mataba he mataba ba di mo mataba ba mma wa ka mataba ba le shi go bona bana ba ka se support modiro ba tshaba go tla ka mo gona go le modiro bana ba le bontsha re nna re ngona mo dintweng tseo di leng gona tsa batswadi tsa gaga Yeah. motho a setseng e leng o mogolo mo kgorong ke mang o ka ema mogolo mara mma mogolo ga ba lwa mo serena re ba reka ka go alafa batho Pasal terkini lori, karena mereka kita tahu kamu film kamu, mereka film kamu tahu, emang gitu, nanti Maria. Orang itu tadi, saya baru kira ramu bulu, abang tu cuma gitu, abang ngomong. Orang akhirnya pun saya kudu tak menjadi tumen. Kenya ka go tsena kudu di ba ka tabeng ya gore lena le santse le go pole gore le bana ene wena o ngwana ka ke go thwase shitja ke family e nngwe le nngwe ya ga gore go ka ba le kereke go sa kgathalo re ke kereka mokuta mang oe ke moruti ya ka go raka o khuna mo botse modimo a go le lengwalo le le reng raka batho ba tle kereke a le gona so a ke nyaka go tsena tabeng ya ditumelo ke nyaka go tsena tabeng ya gore kgoro ya geno ke kgalelwa gomme ntwa ba e bona ba sa e lokiše nna gone ba reka ga lena le šetse le le ba bannyane le le bana le ya go kgona go tswela pele ka dintwa tse le sa tsebeng mo di tswang na gona se le santseng le se tsebe a gone modimo le modimo ka bo yena wa šegofatsang batho ba ba lwang ka gaga bo bona so re nyaka go tseba rona why mo ga mogašwa go tshwanetse go be le dintwa gona ga go ne ntwa ya go fela neng ka lebaka la gore bana ba ke ba bannyane ba ka se kgone go gola ba ne dintwa bana ba santse ba kgone go nagana ga botse ba kgone go plan bana ba go plana bokamoso ba bona jwang ka gare ga dintwa gonne le tšhaba go ya malapeng a ga mammang le tšhaba go ya malapeng a ga mammang ka lebaka la gore ba ga mammang ba lwa le batswadi ba leng nka e ruegang mo ga mogašwa se yone ene nka e ruegang mo ga mogašwa ba ga mogašwa nna ke berekile ka dikgoro le ka se lokele ke seng ka lebaka la tshele ye e le go gona mabitla ga re a ngala re no a ngala ka borena mara se santse re se tsebe a go moruti go bangaka wa fetang motswadi wa gago mo go wena yena o mo ngadileng nna le nka no ba moremi ka re o se ka ya mabitleng a geno nna mo go wena a ke fete papago mo go wena so le ke go a tlhogantšha le papago gona gore re nna ke le moruti a ke ne nnete gobane bebele re motswadi wa mathomo mo bophelong ba gago ke ra modimo wa gago wa mathomo ke mmago le papago so e ka se bolele dilo ya diphegiše e ka se re ge papago wa robetse ya re mo tlogele gomele motlhare godimo ga lebitla la gago so a ke nyako tsena tabeng ya ditumelo a ka tla go rege ya tumelo tse dingwe ke tlhompha ditumelo ka mokana ga tsone that's why di dikereke ke di sepela ka mokana ga tsone ke ne bothata le taba ya ga mogašwa gore wa ya ga mogašwa go tshwanetse go be le ntwa ga e tswelele molaleng gomme re e bolele ge e kgona ba ga mogašwa ba bitse mmitsini ba lokiše ntwa mo go nyakegang tša sedimo re tla tsena mo go nyakegang bakereke ba tla tsena ba bona re ba bereka jwang mara ntwa ya ga mogašwa e lokile e le gabotse bana ba ga mogašwa ba le dilo tše di botse go ka le se seago wa bale ba lotseile ka lepantala ka gago naga ye e ileng ya tswa ka kua morago toilet e ya boa ya mokhuetse mo sepela mmele o ka mokana ga ona ke mang monna wa tlo nyala mosadi wa sepela le seriti sa noga badimo ke peleko e šala
mala itsena ba tsena ba lekana a di mo gona gore ba lengwa dile lena ba ka mogašo le sa tlo phelela go lwa go kolla gobane malapa a lena a phela ka dillo ka lebaka la dikgopi mo bophelong o se ka dumela go phela ka sekgopi gobane a gona ditšhegofatso tse di tlang motho a kgopišegile ke mo bebele e le botsang e re se ke wa kgopišega sebaka kgopišega o boa o be gabotse gore ge ditšhegofatso di etla di kry-e di go lokile so ge ditšhegofatso di etla di go kry-e o ne dipalabalo o ra go motho wa go loka toko ke ne bothata lapa ya gago le ne mathata a mantšhi kudu mogalabe mong wa lapa le o tlhokofetse dikgula sebaka ke dilo tse santseng re dinyake re tsebe gore dilo tsela di o bereka jwang gobane ke dilo tse di ka buang di a bua di a ja bana ba bangwe ba ka boreng re bothata mo kgorong ya ka mogašo go ne maroko a mantšhi mo ka mogašo ke dilo tse santseng re di lebelele tse go tshwana le tseo bana ba lena ba sokola kuku a le diketla a le tshwane le metse e mengwe so ge re ka etiša tshele pele a gona mo re yang gone a gona mo re yang gone so lapa lela ke la mogašothi so o tshwanetse gore bakgalabe ba ba dieng mentšhini ba ye go kwa gore why go sa gatelwane le le ba ka mogašwa ebile batswadi ba bangwe ba be ba robale go sa gatelwane a se yona eo so a ke nyake re tsene tabeng ya politiki kudu gobane dikgopi tse di bileng gone sekgopi motho santse a sentšhe re ka se tshwarele sekgopi le ka motho wa bobedi a ka se tsoga re kgopela tshwarele a di emo go mama ntate morero ka ditlhobolo tsa mmane moga tsa rangwane nna ke ro ba bašwa a zanga ya ka mola le rebecca naso gona o bane phasong ke nna be ke le ka mola and then re rile ge re fetša ka ditlhobolo wa tshwariwa meeting ba bagolo ba polokwane bona boramogolo ba botšiša ka ba gore gante why ka mo le phedišana ka mokgwa ka le bona le ba bona gore mo a gona phedišana a dula fase ra bolela bana ba rangwane ba bolela taba gore re kgopela gore re tlogele tša gale wa bona ba leo ke lentšu le aha ba ipolela ba re kgopela re tlogeleng tša gale ka re ge re ka ra šala tša gale morago a gona ntho re tlo isolva ra kwana gore tša gale ra di tlogela jale a gona ntho e ileng ya change fela rena se ba se dirang ka mole ba dirile mediro e mentšhi ka mole mara re ba raya a rona bothata fela bona a ba kgone gore ba tle ka mo gae mara gore re gona ka mokgwa re ba kgopetse gore ka gore rebecca wa goroga ene rangwane o robetse so ba santse gore ba rekele re ba kgopela ba dumetse ba e rekile mara bothata ba bona ke gore a ba kgone go tla ka mo gae a ke se gore lebaka la gore ba se ka tla ka mo gae eng mola e le gore ba kgopetse tshwarelo gore re tshwarelaneng ra tshwarelana fela gona bene bothata ba bona wa tseba sese bana ba le ba ka mola ba ne le poifo wa nkwa poifo ya gona ke tlo le botsa gore ke gore ba tlotla a re ba fe nnako ba tlatla ga jala re lebogeng se ba se reileng se segolo sa go rekela rebecca kudi and then re tswela pele ka tse dingwe ditaba and then tša gore ba tlotla re tlo e lokiša ka re gonne le ba ka no tsena mo gore re tabela e lokile a re tsweng re tsenelela go mathata a leng gona re ko gore badimo ba re botse re direng ka ona and then ya gore bana ba tle ka gae a se bothata no a re lekeng go hlwekiša motho o be gabotse le ge bana ba gabo rena ba tsena ba se ka taba go bana go nkwa gabotse aka ka gore taba e e tshwenya bakgalabe ba ba diputiša diputišo a ba le dikarabo gore mara gabotse sebakwa se segolo e ka ba eng koko mma go dibeka keng ba go bitša moloi ba go bitša moloi ore are bambi taka marito are bambita tamarito bito are modimo utababona bona
ke rata go nore boledi le wena motswadi aka mabapi le tabeng ya go lefa maheng mogala wa gago ka nako a bolawa bo le ka ke le mo gae bo le mo gae wa itseba lefelo la bola itong go lona o a tswa go lona o a le tseba mara o tswa go lona le tseba jwang koko ebile morago ka nako e papa go Rebecca a fetša go bolawa mogala bo allang a re bana ba ka a gone gore ba ka ba le tše di botse gobane nna ke bolaile polao ya ka ya senyakišišo ke kgopela go botšiša mo bagala ba ge šomele le gona ka taba poloko ya mogalabe mong wa motso ke lena le tswang go motšea ku goba le no tšea setopo se ne se nnoši la tlogela mo monna wa hlabetšong gona le a tla la no tšea la boloka alright koko mogalabe mong wa motso o alla bana ba sokolang ba lapa le ba sokola ka lebaka la gore dilo tša mogalabe wa motso a senka di a sepedišwa ka botse mahu a fapana ene batho ba swanetše ba tsebe ene godimo ga mahu a ba phethe go swana batho ba ka ne ba malaba le bahu ba ba 5 wa kry-a ba tlhokofetse ka tsela tša go fapana o mong le mongwe o na le tsela ya gage ya go mmoloka go ya le ka mokgwa e leng gore o tlhokofetse ka gona moya wa mogalabe wa gago wa tlhaka o re bana ba ka le reng le santate gobane le ampana mo ke leng gona ke kgwile lekhula semaka mara godimo ga lekhule ke lekhwileng ka morago ga gore go sepele nna go sepetse batho ba bantšhi kudu mo kgorong ya gabe rena wai ba sa dipotšišo re molato keng wai ba bolaile mogalabe wa gago a sanka la nyakišiša gape koko motho ke mogalabe gago sese papa go lena o robetše and then papa go lena o robetše lena o dulela senyakišiši la lore go lokile awa rena re thomile go nyakiša gabotse ge Rebecca a thoma go tsena ka thasong no before Rebecca a thwasa le be le na le mengwaga le kae papa go lena robetše e be e le mengwaga ngwai le be le dutše mogalabe o re go na le moleko wa thipa wa e leng gore o mo tšeetše bophelo mogalabe o re ba gašo ba ile ba dula thipa ya nna e ntšeetšego bophelo e buile e berekilwe ke letswa le fetša batho ka gare ga lapa a re lapa le ga le na bophelo ga go na tše di botse le phela ka go lla bana e realla re batla ba tsene ka mogare ga lapa le le a fiša gobane mong wa lapa le ga e tla ka mo tla ka bogale wa bolaya lapa le go tswile noga mo la toilete mona ye e leng gore e be e se noga ya gabotse e be e le noga ye be e santše e tla itliša go bolaya ka mogare ga lapa mogalabe mong wa metso o re kgoro ye e sa tloa phatlalela ka lebaka la gore kgoro ye go le bokhwilikhwili bo bontšhi go le maka mantšhi ene nka se blame bana ke blame ba bagolo gobane dilo tše nke be ba di lokišitše kgale se se taba ya papago le bana nyaka le emele ka maoto wa bona ka mokgwa papa wa hlokofetšeng ga a robala gabotse ene moya wa papago o wa sesella mo papago a bolaitšeng gona wena wa go tseba awa nna ke go tsebe mama lefelo la mo papa ba mo hlabetšeng gona o wa le tseba ke a go tseba gona marebekise gona la mafelelo ka morago ga dikhu a senke wa ya lefelong leo ga ba go bitsa ba re monna ga go šuhlabilo mo a senke wa ya awa a sanka kae wa e lebe le sae mogalabe o ile go nna re sekesile ka ya go taya yena ra tswala nna ke be ke nyantšha ra reka alright phoso e diragetše mogalabe o ile a re dula nna ke tla mara ka morago ga dikhu ba ga gešo go lente ba e bitsang gore ko go ema-ema dikhu le go se kgotsofatše ngwana bo rena no bola ke koloi mola go etša tshepo le koloi ye no mmala ya nrano dula a go kgonagale lebelela mogalabe gore o ema-ema jwang o nyaka go tseba re wa ngwana gage wa lloya re a bolaile ke koloi thipa ye e jeleng mogalabe wa gago e buile
tsene ka gare ga lapa la ngwaneno e jele ngwana wa ngwaneno mara ga a dula mogalabo dieta di a fela wa ya maemo o nyaka go tseba se se jeleng ngwana ga ene se se jeleng ngwana wa tate ke lebaka la gore ngwana wa tate koloi e ba sepela ka yona e be e se ya berekiwa ene se se jeleng ngwana wa tate ke lebaka la mona morago ga gore a reke koloi ya gage e botse ya Porsche tate ngwana ga go ba mmolaetše bohlale ngwana ga go ba mmolaetše tšwelopele ngwana ga go ba mmolaile mpe ke nyakang go le botša badimo ga ba bolaya ge le ka bona kgoro le fela ka mokana ga lena go gona o motee wa tsošang bagalabe ba ba romang gore ba ye go dia dilo tša go se tseba le ge a neng dithokolosi tša gage tša go bolaya batho a go kgonagale gore ke le so ke tla ke bolaye bana baka a e kgonagale moloi gona tate ga le so a ka se re ga robetše a ya go fetša bana ba gage ka mokana ga bona a re ke modimo wa go bolaya a e kgonega mo gorong go nyakega go berekiwa pheko e tee e bogale moloi wo nka robale wa mokgekolo dikhutši ntle le sowele le ka se tsoge le lokile kore nka no le botsiša re since from 2002 go fihla le kgono le bolokile batho ba bakae le bolokile ba bakae gore re bolokile rangwana ra boloka rangwana ra boloka mmane ke bona ba ke ba gopolang le bona botshepo ke ba bantši no le sentšeng banna se se kaka ba le ge banna le senyeditše modimo se se kaka modimo a nolo wa tla ka lehu bana aowa bana go ne dilo tše di nga di kgonagalo wa bona re swanetse re bonyaneng nnete ya nyakela amana mogalabe papa go tshepo ba kere koloi ya gage mohlala ge e tswa ka gare ga mabitla e fetšwa go begwa mare ge e sepela ya makgweng koloi ya e tsamaya ya bolaya ngwana mara se ke nyakang go se bolela ke se baloi ba ga ba fetša gobane motho o ba mo nyakang ko wena gobane o kgwela ntlo ya gago mogala wa gešo ba moaletše ntlo e ka mogala go ke ka kang papa go tshepa ke kgolo dikoloi tša ngwana gago tše di leng gona di nyaka gore o di emaemele taba bophelo ba gago tata mogolo ke santse ke go tšee ke go iše banneng ngwana wa gago mmolai wa gage wa mokgekolo o sanetse gore le yena akgwe a go kgonagale gore re no bolaela batho ba gabo rena gore ke modimo moyang wa go bolaya ba wa e re santse re ratela modimo ka metlare ka matšatši ge go kgwile re re ke modimo a go kgonagale ke eng se se beng se ria bagalabe ba gale gore ba phele gore ba be ba be le di 110 years rena baswa re a phela re a hwa re sentše ka motho o reka koloi ya e rapa kgantho o reka sebolao sa gago a go kgonagale Masango Buleya Masango Masango
Rebecca. Ya kampudi. Ya brown ka mmala. Re yang go tšea mogalabe tate mogolo wa rena. Tata go Rebecca re mo go rosheng ka gare ga lapa. Ke ya mathomo. Lapa le gore le loke. Le nyaka re bofa. Ke tla bolela le Rebecca. Mara le ka se tsoge le lokile. Ga go le kudu ga ene gore mokhalabe. Tata go Rebecca. A se ba tsena ka mogare ga motso. Tabashi. Mmane ke tlo go pela wena. Nka re mmithini le bana ba khoro. Nke o ga khorwe. Go tšhatse wena le mmane ne. Le mmamogolo. Ba ile gore o wa ba. Mmamogolo a tshwenyang ke malwetse. Malwetse a ile gore a ala fela. Ka mmamogolo ga ka kopanya le batho ba go alafa. Gomme mmamogolo a kgone go fola. Mmamogolo a re ga fodile a bue le kerekeng ya gage ya e ratang. Ntogolo ya e yang gore le se ke la fola. Ke lebaka la go hloka kwa. Ke lebaka la mona. Ke lebaka la go se laganela le tše di botse. Ke lebaka la gore ga go na dikhuga mokete go bana ba ba thabang. Jwale moya o go bolela ditaba. Godimo ga taba kgoro ye. Kgoro ye e na le bothata ba leswiswi. La makgolo a bileng gona a dimaka go fapana. Metse o sa robaleng a se o nnoši. Metse mentši ya go robala. Nka botšiša basadi ba ba leng mo ka moka. Ka re ke mang a robalang boroko ka gagaga. A re yena a le ditlaišego. A emiše letsogo. Re ya sokola. Ka gare ga lapa la kae la ga mogašo. Badimo ba ga mogašo ba thabele tshokolo e leng ka mogare ga yona. Bothata bo bogolo ke bo. Mabitlalang a diwang ka mola. Go na le ba bangwe ba ba yang ka mola ba yang go bereka mabitla. Lena sona nka lengala mabitla a ga bolena. Le sa ya go fela le lebelela. Le fela le chance ya gore ba berekane le bona. Re bone re ka bereka jwang. Fela bana ba mokhalabe mong wa lapa le re binang. Ke a le kgopela le kgopisitše mokhalabe ka gore ka morago ga lekhu la gage re a modula ebile a ba tšea mengwaga mentši a le kantle. Tshele ye e leng gona mo koko mo kgorong ye ke a kgale kudu. Ge le ka ya le yona e ka se le bušetse tše di botse gobane e le go loišana ka gare. Nto e leng gore santše e loke ke lokišetša bana ba bannyane. Lena le godile tsela mo le yang gona e botswitše. Ga modimo a ka le gopola go sasa go tlo šala go sokola bana ba bannyane ba e leng gore go sasa ge ba nyalwa ba tla hloka magaga bo bona. A re gopoleng gore ka gare ga ditshele go swanetše di botse tše e leng gore le swanetše le gahlane ka moka le a nyakana koo. Go ka se be le modiro ka mola wa sebe gona. Ngwana a ka tsoga re wa nyala ka mola wa sebe gona ikuwe ba phoso koo. Ka mola ga ba ka re ka mo go le monyane ba se tle ikuwe ba phoso koo. So koko santše o rile o emaeme gore o ditše bana ba o dile fase le bona le kwana. O ditše potišo kua ga gene koko le ya kwana. I can say it. Alright. Se se di ba kwana koko ga gabo. Abakwani. Molato. Ya, ke tlo go fa chance. Ana le go tšeana gore ba tšea nako gore ke ka saeteng la mme ke ka saeteng la bona a ke emelele motho. Mme o ka se kwa re e re ke founele mane ore ke founele maloko. Le bona kua o ka se kwa founu illa ba re e re tlhole taxi ka mola. Kwa le yona a e gona moreni mare nna ke se gore gabotse go bakiwa bothata ke eng ba bona. Mara gape mamang a ka silo le ba mogadi a boa e rwa le ba gago. Go la bangwe le bothata. Bothata bo bona moreni ene nna re tsebe gore ke eng. Ene bothata go la re bogodimo gampa. Nna ke tsebe gore Santse le bolokise mama a loka ba gabotse e ba le family e tee kwane le wena e go thega. ka nnete. Ba gešo ba ga bomme a re kwaneng le yalo. Ke bona ka mola morago koko o hlobola maske ka moo. A re elwe. Bana ba bomme ba kae? O ka re nnete nnete o ka re tlo e kwa mo baneng.
bana ba ba re ya Shiva. a boitiši wena ka mo papa go lefa ka gore solang le go sa tswe nnete go na le ka se tsogile le fodile Moremi nna ke nna Mike. thobela Ke nna ngwana. thobela Kwano yo. wa se ke a go leboga Ane kwano e se gona e so. Le mme wa kwa mpele re. Ke gona go mmona gore a kwane le bana. So ke le ke mo tsa ke re mama a mpotse. Why o bolela ka ditori tsa gale? Ge nna ke bua thuso gore mama o gale. Gore mama ga dira. Ke re go gaone le se mo kutong. Nna mfase le go le dishame. Aka ipila pala. Arena. Are thusi. Ke re thoma rena le go tshepo ke re bana tsore ke a dire mo kwatsa group. A tlo bele batho ba bana. Rena. Mara ka ntsina go etsa mang. Limpe ha ke roa. Gore mme wa a sa bona ka kwa a sa bona roa la kwa ga. Wa sa bona roa la ko mamolo ko magapiyana. Ge nna nka tloa ka go kae e ba tsere. Ge o thusa mama nna ba ka motho. Ka moraka re nna ke a re nka se go thusa. Ke tlo go thusa ka thomelo kwa. Re go thusa bana ba mama. Ono ya no. Ga re ka astake. Ono ya nka bolela so. Ke mo foune. Ka ngwana mamolo wa bo. O tloga tšhelete ya go ya na. A re nna ke go. A re wa ba jona. A re go. So ga re ka mo founela. A re ga ite o lokile na. Dilo ke ga botse na. A re se ka o sho a ke. A pitla monna. A re mamoshimane wa ga tsena ka sekolo. A re mo nko ye kwa o kušitša go dilo ke lokile na. A re motho wa go roga ke. A re ne ke lo tsela sengwe. Ge ke pitla ke lo go le go se. A ke tšhelete ya ka mo patela ba se go mo patela wena. etela ngaka matsogo A ka re ka gore mme o tlhoile mma. Ene ntho ke itse. Ene nna ka tsaya. Ka bitsa sport ka bitsa maitai ka bitsa chiki ka re bona. Ka mma wa tlhoile mma. Nna le nna re bitsa. Ka ka se bolediša. Ora ra ka se lo bitsa ta. a bona ditlogologela ka selatele mantšwa a ngaka ke di bona ke leng lebakole bakgekolo ba re bona ba kwana mara lena bana le kgone go bona le bakgekolo ba a ba re botse nnete and then bana ba kgona go bona gore bomma go bona bana and bana ba kgona go tšea maekarabelo gore modiro o loko o sepele ka botse ngaka o ne nnete ke tša go leboga Ana go a pre dilo tse ntšhi di rage mo go. E boima. Se le gore ge nke be di tshwere o mongwe bana ba bona nke le ga ipola eng. Nna ka ke monna tse di mma ka ne ke sa mmotse. Ke ya soka mang. Ke ntse kwa mogekolo sebaka se se tele. Se se tele ke tlhokometse mma o bona. Sa bereke. Tlhaka. Go nna le motho mo one. Wa re ngwana tshwara so tla ka sepa sa botlhano. Ba tšea tšhelete ya mogekolo ba hire motho ntse ke le bona. Ba mpate ditlamela tsa ranta mara nna ke sena tšhelete ya botlhano. A gopišega la bofelo ge e tsekoti ya ile thatso go a tšea. Mane saele o phika-phile founu. Ke sa ba re ka mmabona go ba. A phika-pa founu a founele mmaka a morele a re. Mo go ditseng tumpa ya ngwana ba ntshwantswe go go ya ngwana. Ka itshwara ka itšea ka moraka ke tshware mo wena. Ka rapela. Ka dira mmereko. Ka re mama wa botse ko setebe ke tse pedi. Ke tlo re ka podi ke dira jalo Basotho. Ke kgopela rona ko mokgwakong wa borena re tlo tswa magolo. Ge ke phasa ke o bone gore metlholo ya dire. A ke re bana ba motho ntse ba thuša. Ge ko tlhaba pula ya go bega gore tshwantse ke ke sekete. Ngwana wa mmane. Na le bolo. Ya batho ba ya bolo. Ya tšela we. O dire ke ipolaetše le ke mmoši. Ge ke lo phasa ga batla. Go ga Maria. Ke laela ka magae. Ke lebeletše. Mara ga nka ba tshwarela sekete. So bona gore ba lwela eng e botse ka teng mara nna a ke ya gape ngwana wa malome wa mathomo
ba mmoleng ke na bena ba Alexander ba ntlhaloga o feletse mo tsong ngaka wa feta dikgwedi tse tharo malome a nkoba ko ntlong ya gago mo phutetse ngwana mara nna ka bonna ka tswa ka bona o shiša gore malome ga ke dire ka e tshwara ka ibela go tuka mo tshwarela ka phele ka boa ka tla lena ga le tshuteng sa morata ka papaka ka gore ka tlo ke ke re tate mo phelong ya malome ge Tshepo a thoma go ba le company e ba re ke HMCHA nna ntse ke sa re a ranga ka reng mo ena ka rang mo iketse sekolong mara ke ipotšiša gore ge Tshepo a palla go thuša reng a thuša batho ko strateng molato ke eng ka o kwa gore na ba mmerekile a se ka thuša ka go founela ka re ba ko ema-emanyana o ema o tswa fela ge ke re a bele ge ke re wa ema so ne ke re ke mmitša go ne ba mmerekile mo e leng gore ge ke a ka ba thokang lo jaaka ke sepela ga botse wa leng ba kgone go dira because ne ke re ge ke fotha gore ke dira something ke mmitša ka style gore boima bo leng mo ena bo ntologa mara papa a phela le batho ko strateng nna re ga ke ka mo ga eno ka monate o ikele mara nna since a tsanka ka tsamaya le ena ba ke phile go kae-kae gore problem ya ka e le one o gana gore o thuša mara o ya go kae-kae o spenda 20,000 ko 40,000 rand a se bophelo ba nnete bao so ge ke ya lona jale gora lena ke a o latela ke bala nese a ngala mo go nna sebaka thomile go kwana ngwaga ofe le gona gore o dira ke tsena o ne mfonela re ba gole a re ne mo tšhela ke mo nna ke feleletseng mo ba le nnete gone ane nna ka ke na le mathata ke fela mano gore ai a o lokišelo tseo simple ge ba re bongata ba ka boeme boemise ke ba botlate wa sanyela mme a tla tlhokofetse batho ba go ba lole gale gate mogolo ba re mokobi ka mmotšhela nna mama nna ke tsena ka eng ke nyaka lo jaaka tsa bonga le sepela ga botse e di tswaletse ko papa ba re no roma malome ke ke botsa malome a re batho ga ba itse ka tšea ka ya kwa madiši ka re gate bophelo ba ka boemo lo jaaka ditšhasarakane ke kgopela gore le tloeng mo leng wa tšhana bakgadi le ba ga madiša ba kopana bang ba ga ba emon ba re kobile ka re ka ba re koba gape ke maka motho a le kobile mo kgwile a re maloma go sa phela ka re mammaka ka re bona ke kgopela gore o tšee malome leng wa ga madiša a šenke ba nyama molato wa bona ke letlhaka bongaka bo a sebaka bo file ke botata go bona a na go na le mona ba ba ntshwanela ba go gona ba re ka go gapeletša tshwanetse ke itsebe gore a bo gona a botlhoko ke bo gona a boloko ene wa bo sa bele nka se re ke le ngaka ke thomile gore ke bua thuso nka bereka mengwaga e metlhano after mo bongaka ba ema a sa nka dula fela le gone jaaneng ke a tswa ke fetsa tšhelete jaaka mara ke re thuso mme wa o bona ko marepeang lebaka la gore a se ka tla mo ke eng ka re ke tsamaga mmoto ke bua ba jang ke ba lemetse ka morago mo pelong ke tsenna nyaka gore thuso e mo fetagana wa tseba abuti o boletse go tlala seana malome leina la raka abuti ntlo ka morago ga le hula ngwana wa go bolaiwa ka thipa o le morakile o ba rile phoso na go la di girlfriend ka mo petong wa ka boletse le mmae habedi la go felo ke mo rakere na o tse ngwana go mo ntse ka mo o ka share mpeto ona le boyfriend le girlfriend ka mo mpetong wa ke re mo nyakela plek ya go dula ka mo ntse ka mo alright mane go boletse polelwa gore go tswile lentswe la gore ntompa e tloga go tsene ya ngwana wa o mongwe ke re bolela ka ngwana wa mang ya arema ke thoma o e utlwa na ngwana ka ga le ko thasong ke boleletse abuti
gore tshwanetse go agiwe ntompa a buti ra bontshana gore e ka nna mo kae ba fela fao mo re feileng mo teng ya tswela pele e ka intomba eo gompiwane ke gona ko gae ya mogala bo e kae e tsere ke ledimo ne le tinaos alright magagesho a ke re go ke setlogolo sa lena mmaga ga a nyala ba ga tšhane wa e be le sa ge ntlo ye e lego gore e tla ba ntompa mogala bo a ke re ba ka gae ge setlogolo se le gona se na le ngwako wa badimo ka gae ngwako go fofa ga re tlogele ntompa e tee ya ba gona kampane re ya ge ntompa e kampane re bušeletše mokhukhuo go go kgonagala kare se ke nyakang gore botša sona o tswele o laetse o tlhabile kudi ka gae o re o phasitša nnoši le a tseba pa motho o ile tshwasong o buile ke se dintlha bushbackridge ke mo iletse mmereko 100%. ke tse reng o ke o le ya ka tlhomo tsa go bushbackridge ne mapulaneng a gore wa go gae ke ile mmereko 100%. le berekile ge le modietse mmereko wa go goroga wa badimo tate mogolo o berekile mmereko mo botse pele ge ntong ba e fofa a re e tsošeng ke se se ba na le setene ko marapiane ba tse lozela ba ikukile le batho ba gae ba isitse ko marapiane ge ba ikuketsa go ne mang ka mogare ga lapa a ke sa gopola mme ke nna ka gopola ge re kukang motlhang a ke re rebeka a nyala ge le tlo tloša ntomba ela mola go nyakega nna moremi le bana ba re tlo bina mola ntombe mola go ne nto e bitswang lepanda ke mo go phasang gona and then re tlo tšea ntlo ela semmušo ra phasa go etša ka mokgo re itsentšhitšeng ka mo gore re golle ntlo ela re a itšea e sa le ntompa ka mo e ela e šetšeng ke rumu fela go ka robala mang kapa mang ra ikuka semmušo ra tsamaya le yona go tshwana le yena ge a nyakile stene e le ngwana wa lesogana nkebe le ile la reka nako le bega motse wa mmage go atla ngaka ya tla ya tloša dilo tsela semmušo ya diša steneng mo ba dulago gona mme o emiša letsogo bothata bo na le mmagae ga re re se bathudile o dira ka seng o tlo le botsa ka dilaseminete gore ke a tswanenneng ke kry-ile stene go marapiane so nna ba tlo bona o kare ko gae ba rata nna ka nna ke open ntho e mo lemo ke a ba botsa le wa ka ngwana o tswile ka moatšhane o kwa gae re rile selo semmuso malome a ngwana na le teng rakgadi a ngwana na le teng o botsele dilo tsa gae o ile ko steneng sa gae ntombela ya gae e teng ko gae ke ntlo fela ya dirisiwa alright abuti nako re bo bereka bo sa le ka moga malome goba ke nako ntse o le mo steneng ke le ka gae ka mo stene ka moga malome tsena se le gona mara ne ke le ka mamoteko dilo tša abuti di ka se loke balwetse ba ka setle gobane tsela ba tlo latlhegela ke tsela ka ga tšhane re ela mogala bo modiro semmušo wa go ntšha ntlo ela ya gage ya badimo le išeng steneng sa mmage semmušo ke tswafa ke ya kwa ke tshwanetse dire 1 2 3 so nkitse re ke ledimo ngwana ka o itse re masenka a phutha ba pila a tsaya diphathophatho tsa gae di beya ka mo kamoreng ya gae go boeng mogo nkebe ntse a boletse a raga a ke re la bona re tswile stand e leng tomba e wele so ka tshwanno re tshwanetse re dire 1 2 3 ya mara ga jale be ke kgopela gore re mo lokišetšeng ding gobane a ka se ditukišetše dilo tše di nyaka ba bagolo go bona modiro le o dirileng o mobotse dira modiro mo botse wa go thotha ntomba le išeng kua ga ga bo mogala bo semmušo thata he mmagae a nke ba lefa a ikarabela a be a bolela gore okay re tla ira so le so le so a gona molao malome
nko botse mmago mogala bo gore ya go bitsa ka bua gae ga fihla ka gae o mo fepolelwe ngaka tšea mamago ka koloi o ye le yena ka bua ga malome o tla kry-a le bale bo mmangwane bo mmamogolo ba le gona and then la kgona go rera ditaba la lokiša tabae babe mme wa ka a kere nna ke le ngwana ke tšhampe ka bitsa botlhokwa ke latela mla mme ke na le promeso palo ya ko botse ke hai ga ya sai o fonetse malome o boletse le ena o why malome še o emiša letsogo papa go lefa nna ke batla clarifya e ya what's so called that as khata a re se ke molato wa di-boyfriend and girlfriend o ngwana a latlhile lapa ka mo gae ntata ile koo ga re salane le ntate o morago ke nnete eo that's what I've done go ditša ka ge e le gore a ke letla le bone mo khumbole kgae ge e le gore ntate o ngone wa tshwenya tsamaya le ena le kwa madiša le mo reele re ngwana se wa re tswele go emo le banna because ka bonna is a boyfriend a ke nana kwa go bolela le boyfriend ka re sa gore ntate o ba kubile is not an issue lengwa le ba mphile lona le phile ka bane ba bona ba ntse lengwe le ke mmae ka tla ba ko ha ka bolela selo ka lengwa le ke le ka tsamaya ba le ba responda ke tso ba responda gore ya magala ha re nna zange ke kwa madishi mara ha ke seke that's my policy le ka mo ga re seke mo la ba boyfriend and girlfriend ge nya le padile go paletse ke tsaka ya o tsena kwa green ke tšhane ka mo e leng gore a latisa go ekane le segaga bo rena ge motho a se a nyala ngwana ka molao ga a ne ngwana ke wa malome segaga bo rena le sona sejalo ge ngwana a tshwenya ke badimo ba ka botate ya le mophasetse a bowe mara ge go ka ba le dithulano a re kgone seka gobane re meloko e re sa tsebaneng mme ka molao o emiša letsogo ke nyako itse gore ge ke le ngwana wa tšhane ke sa nyala mara ke na le ngwana kwa bo ngwanogo mosadi o gore go kwa ngwano a sa nyalwa ngwana ge ke re ke nyaka sefane ke nyaka se sefeng ka gobane koko a nyalwa o bitsa ka fane sa mmae mokgekolo a madiša na a sa nyalwa ke ngwana a madiša so tšhane o isa molato kwa madiša ka madi a maa tate Maikele ga ise madiša ke go kwele o tšhentšitše fane ngaka o sa bitša ka tšhane moremo go so ee kere gore kganye le kwa gago ge ke šalela ke dira dilo tse ge ke tlile nna dilo jaaka dile ke tlile mo moreng ya reno le tšhako dipodikele kwa botatao tshwanetse ke dire jwang re a songana ya ga botate o tšiša gore dipirikile le bitleng le leng and then o ye kua ga botate o kgopele ba go phasetse and then mogala bo wa pirikulle dilo tša gago se segolo gore go fitlha kua ga botate go phasa botša badimo gore wena o mang o ngwana mang lentso le bohlokwa le gatelela mme ga a nyalwa ka moo papa ge e le gore tate mogolo o nyaka ke bitsa ka fane sotla mogala bo a nyale mme ke tle ke boe ke tle ke kgone go tsena dikgorong tša geno wena a ke go sone o išitše ke seporofeto fela e re go fitlha o phasa ka ge o tshwenya ke badimo ba botate ba botse nnete gore nna ke seemong se e leng gore batswadi ba ka ga ba hlapa then o ke o bona dilo tša gago ditolong ka gore ge re ka tšea bedimo la botate ra ikiša ka mo mola ba se ba re nyalela re tlo ba le bothata ba gore ngwana dilo tša gage di tlilo šešerekang gobane bedimo ya ga bomme yo o tsoga maatla e re badimo ba ba nyakang ka mo ka gore badimo ba a ra ja selo sa bona ga ke re ba nyale mme gore ba nyale nna gore na ke tšhentše sebaka gore menna ke re ngaka wa ka ge ba re boemiseko ga botate tshwanetse ke dire jwang bongaka ba ga go abuti ka ge o ne nnete ke tlo go thuša re bobereke ebile ke a go netefaletša godimo ga seo bongaka ba ga go abuti o senya ke badimo ba ga bomme
bomme merwalo ya gago ga se ya tswa gabotse ka lebaka la taba ya mama wa gago ba re o thatafiša tlhogo a sa lemoge gore o senya dilo tša gago o bile ga mmega ga bomme lapeng la malome wa ba le balwetse wa tswa ka lapeng wa go tekagela kua dilo di a thoma di a thathafa nto santseng re e dire re santse re tsoša ntlo ya gago ya badimo ka lapeng la malome e tle e tse semmušo e ye ka lapeng la mmago gomme re ge e ye ka lapeng la mmago ka kua lapeng la mmago re lapalela re lebitse re ke la ka tšhana ebia gabotse malome re a ikwešiša ka mokgwa ke e bolelang a gona le bongaka ba gage mo ka bereka a le ka ntle badimo ba botate ka ba go tshwenya tate a se a nyala ngwana gago a se a nnyala ande ba tlema dilo tšaka ke kgono ya mo a na mošareng wa go wa mao mosetlha ke ba bokete ke ba botse gore nna ntlogeleng ke na le right eo motho o santse ba mo tshwenye ke tate a ka a tšhabela tate o tšhabetse nna o pheso ke tate tshota ba mogala bo a gešo bo rieleng boala ba go phuphutha a boe ka gae a ye go lokiša dilo gabotse semmušo bongaka ba gage bo tlo bereka dimpho tša gage di tlo boa modimo ya gage e tlo ba le maatla ge badimo ba botate ba bofa dilo gone ba le mo go mogala bo badimo ba bopapa ga ba fete ba bommaga ba bomme ba le maatla ba le maatla ande ba bannyane ba ka se fenye ke ba bantši dira ba ke ba bantši ba ka se fenye ke badimo ba bannyane so ngaka dilo tša gago ke nna ke ya go tshepiša di tlo loka ke ya go tshepiša mogala ba gešo ke nyako bona dilo di loka ande ba gešo mmago ngwana ga ile go thatafiša tlhogo mo tlogeleng dinyantše le di bonang gore di gabotse le motlogele go le batho ba bang gape mmereko bona eno ba go no senya dilo ka boo ke ba go tlogelwa batho bangwe o mmotsa taba ye raite ga a sa itšee le motlogela le phetanto e raite go tla tswa go yena gore wa e latela ra e latele na mo bophelong le seke la gapeletša go diagoriša motho nto a sa inyakeng motho ga a ria phoso a e bona le molemoša mo tlogeleng a ye go thitwa kua bue mo gore na a tla nyake tlhatlho re moganetse ka yona re tlhatlho ke yone la re go boditseng tšatši leo o ikwešišitše ngakaka ya le tswa nna ke re mme ee a ke mo fitlhele ka sopelo tsang ga na go di lokisa ya so ke thomela mme bjang a sa ntokisitse dilo tsa ka nna ke sokola ya a se gore nka palela ko mofa mara a kere a re dire so gore dilo tse di kgone go rarolo wa thata ka sekolo so e tswa e kere tshwanetse gore go diriwe ba dire polane gore ba dule fase because nna nka se tlhake e tlhakisa ke bongaka bo e leng gore o ka re ke bobeditse ya bongaka ke kgone a ka re bongaka itlaitlai ke therešo ke bone o ka re tate o emišitše letsogo ka ya gore se Rebecca. ee 3 months down the line, Rebecca o tlhakana le Mosaya Sefa doctor. E mmotsa gore moremi ga go thwasisa o dirile diphoso a re ye kwa ga a tompegela go Rebecca a re banna ke tlhakane le mosenkgolo gore moremi ga ira tsona a reng kwa ke a kwata lemponeng ga ke tlo oya bethala mogala bo matsogo wala ga botse mogare a se gašhila gore o sa ke bana ba ko bush o gorogile pila ra ila mmereko o mogolo a tlo tlhagala le mara utlwe ba re o ile kae-kae gape ba re tsela se tsone ke mo e leng gore ga ra kenya letsogo rena as a family ra mo ga re tsene one university is enough you can't go to university same degree ya se sekgowa seno yeah Rebecca go ne mo o nempelaele o raete ka diphele o raete ka gore o ka bala le a mo kwa go bolela yena kere magagešo tabe tata e bolelang ke nnete e reng pele le go roša bana le teng ka merami le netefatseng gore bana ba lena le ya kgotsofala gore ba ka goroga na ene ge ngwana a sa tsebe selo gape ngwana go swantse a feile ene o mo okeletse ngwaga gape go goroga ke tšhelete di seele go tlabolata batho ke tšhelete kgomo la išadiwa ka mo ke tšhelete dipudi ke tšhelete
batho ba batlileng mo gorobong ke tšhelete a go nento e seng tšhelete mo so batswadi netefatsang gore bana ba lena ba dia tša nnete ge ngwana a re ke nyako goroga to bo mmona re aowa mo ke goroša potsa motho bago nna a nka se kgone go goroša tlogela go diela bana ba lena difeiba botsa ngwana gore nka se go goroša ene o botsa ngaka gore motho gore a lokeng ka mofa kgodi tše kae ge ngaka e re anata 6 months a edu nako batho ba bereka ba ria itibile ba ba mmola matlereke loko ba babedi ka re ga itu nna ke tle košeng bona ba ile ku a ke gore ba ilo diang ke no re bona lena gae a go thwasa batswadi ba leng nna nne go thwasa leng so a ke nyake gore ka lelela matšatši o kry motswadi ba re o patedišwa gore ngwana o re ile phoso no ga gone motswadi wa tlontšhang tšhelete tšhelete a e gone ngwana ga se sa phete dilo tša gage tša badimo a sa dilatsele re oketša dikgwedi le sekolong go a feile le ka motho a songa go be feile nka go thoso no ba pass o gore ke o ba le bothata ga le kwele a kere ba bang batho o feile a kere ene ge re feitše re repeata class a kere class a rena 6 months a kere ya go feitše ditaola ke ngwaga go feitše ditlhare ke 6 months go feitše hlompho a gore no go fa anata 3 months motho o kgona go feila ono setlhomphe ene re ka se iše motho wa go setlhomphe gae ko go fa problem a fitlhe kua gae so ke ka mogore pele berekang batswadi šura ba ka rurukile ge nna ke tswa re tšhaiše ntombela e butšwe a gone gore e phekwa ka ya modimo a e gona wa tseba e tla tlabe ke e tlang šile e gona ge ngwana a bela batswadi a re ke a goroga mmoto gore batswadi nkgorošeng ebile modimo wa ka o nyaka kgomo e khwibile kgomo eo a e tleletše dibotse kgomo eo a kere mmoto a re ka ka dipika kuele dipakua di tseba gaoba ditswa tseba gaoba o ela gae wa re santse re bile mo re ya kwana ke a ke nyake le thosanela la go feile a kere mmoto ba ba nyake le thosanelang la go dia la go feila wena o lokile a go ditsi fela mmoto mmatsogo ya are baba untumile ngizobalanda are baba untumile ngizobalanda uzobalanda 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 are mutungu ngithomulata
a gona molato ya a re iseng metsi ka nyane re tle re kgonang go boa re tswela pele mara pele ya metsi a ke dire so le nna ke sala ka ya dikhatrete Rebecca ngwanaka mo o tla reka ditlhare ya o reka ditlhare ngwanaka nyaka go bona kgoro ya geno e foraka mo ke tla motlama ke reka dikgati tse dingwe nna ke ya pele mama ke tso le tso le ntsha di-presente goba le tla dintšha le bo ya enwa metsi ke ba bona o ka re ba sota power ke sa ntse a nyane ke gopela ba mogadi ba go tlwa mampa ga ka ona metsi ke le mpone